Asuntu ne'e hato'o husi kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha kampaña ba loron penúltimu iha Becora, subdistritu Cristo Rei, distritu Dili. Francisco Guterres Lú-Olo ba apoiantes hateten katak nia kandidata an ba Prezidente da Repúblika hodi fó onra ba timoroan tomak ne'ebé mate tanba luta ba ukun rasik an no halo buat hotu tuir Konstituisaun haruka. Tanba maluk sira seluk barak liu husik hela ona sira-nia ruin ho kulit iha rai-fuik maran. Barak liu fali mós iha vila laran husik liu tiha ona sira-nia kulit ho ruin iha fatin ne'ebé. Estadu de Direitu Demokrátiku hatuur iha prinsípiu ida bolu naran konstitusionalidade. Mak dehan katak juridisidade. Atus be podér públiku nian tenke la'o tuir regras. Ninia konteúdu ho forma tenke la'o tuir dalan legál nian. Francisco Guterres Lú-Olo hateten katak, wainhira eleitu ba Prezidente da Repúblika, sei hamutuk ho Parlamentu Nasionál hodi haree orsamentu ne'ebé fó benefísiu ba povu no halo dezenvolvimentu iha rai-laran. Ha'u lakohi sai Prezidente da Repúblika para atu bele Parlamentu Nasionál aprova orsamentu, maibé dala ruma keta karik nakonu ho be injustisa, la tuir be interese povu ida-ne'e nian. Parlamentu Nasionál, ha'u hatene katak sira iha kompeténsia para atu bele halo ida-ne'e. Maibé Prezidente da Repúblika mós iha kompeténsia para atu bele promulga lei sira ida ne'ebé maka di'ak para atu bele serví povu nia interese. Kandidatu ho númeru 1 informa tan katak sei servisu hamutuk ho órgaun soberanu sira tuir mandatu ne'ebé Konstituisaun haruka. Kampaña ne'ebé hala'o kinta-feira horisehik hetan partisipasaun másimu husi apoiantes Partidus Demokrátiku, ASDT, PDRT, UNDERTIM, KOTA, Partidu Trabalhista no Partidu Millennium, hodi suporta kandidatu Lú-Olo sai Prezidente da Repúblika ba períodu tinan 2012 to'o 2017. Luís Pinto, Francisco Correia, hato'o reportajen.